Yn y dechreuad, roedd y byd yn fflat fel plat. Doedd bywyd yn y pentre ddim yn hawdd, ond roedd y fforest a'r afon yn gofalu amdano. Mae rhywun yn tynnu fynydd yn ochr i. Dwi'n nabod yr helmed werdd am Elina. Gomez ydi o. Gomez est en train de rattraper le Gallois. Oui, il le reprend dans le virage. C'est extraordinaire ce qui se passe ici. Ti'n gorau mynd. Dwi'n gorau mynd i'r gynderoedd a wedyn dod nôl fyny. A wedyn... Dim chdi. Dim chdi hefyd. Alla ryw rhywbeth wedi dod i dwi'n gos. You're gonna thank me for this, guys.